Бейтел гэдэттэнин эмтилэ хас сүйюлэрахын қатасылықтоғы евдекие паалова хомуярса да бұлла қахайка ұғыротағыны гэлгэтін олордор. Ол күрдік үс теплицынан ағуғын бие су қоғырсуну, әме сөтчө бейрэхи үйіннерер, манытэнге тәлгэхэға сүй сүрбеттен тақсы ұқ помидордағы. Бұ сайын сөрюін ардақтақ болон ұғыротағығар сөтчөті суық жыларары чүгейді көрді қайтаққа үйініні лыққа сөбден сата бұлла қахай кәдер. Білген евдекие ұғыротынағын туған кенсербелен ұғын күхінға қаханар. Огропен, который параллельно хвекалор дуто, то корючен ститин, манна водопровод улелир, условия баролихин, улахан кихи манник хилаер туга болбатах. Были хаста усирги каран нахпын, чугастар, иннигнан өркутулу бат. Оно вочаратнан холовары бюгін огропен махагар укутар болақпына хасын күнюр хвеккетер кутабын.